asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, health experts nagpagarumdom sa publiko na atamanon ang salud nganing malikayan ang kanser. 557 mga aki kan mga person deprived of liberty asin miyembros kan indigenous people na tawan in educational assistance hali sa Office of the Vice Governor. Sa lado nasyonal, Department of Justice nagdistansya sa tensyon sa pagultana ni dating Presidente Duterte asin Presidente Marcos. Senate President Juan Miguel Zubiri asin Congressman Marcolita nagkadiskusyonan sa investigasyon kan Senado sa issue kan People's Initiative. Vice Presidente Sara Duterte hinagyat na magdimiter na sa pwesto bilang Education Secretary. Sa ibang nasyon, pangaran kan mga soldado sa Estados Unidos na nagadaan sa drone attack sa Jordan, ipinalawas na. Sa lado ng Karawat, Super Bowl ticket, price ko niya na taon, pagkukonsiderar na pinakamahal. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipinarumdom kan mga health experts sa publiko na importanteng maray na atamanon ang salud lalo na atay tangani malikayan ang helang, partikular ang kanser. Sigun kay Dr. Luis Mervin Leones, Medical Oncologist kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, kasabay kan pagsilibrar kan Liver Cancer Prevention and Awareness Month. Ngunya na bulan nin Enero, dapat matawanin importansya ang funksyon kan atay kung sa ini parte kan lawas kan tao na may kakayahan na maghali nin toxin o ati sa dugo. Magibo nin likido na nagtutunaw sa pagkaon asin sa roman clotting factors na nganing malikayan ang sobra-sobrang pagdugo. Tinawan nindo ni Leones na ang kanser sa atay kausa kan abnormal na pagdakol nin mga silyula. Enot na klase kanang unambita na helang iyo ang primary liver cancer kung saan mismong ang atay nagpuon ang cancer mantang ang ikadua iyo ang secondary liver cancer kung saan hali man sa ibang parte kan lawas nagpuon ang cancer asin naglako pa sa siring sa atay. Ang mga risk factor sa pagkakaigwan ng liver cancer posibleng makuasa naman ang genes, poor living environment asin unhealthy lifestyle. Kung makamati ng simptomas kan siring sa pagkapagal, dahil maipalawanag na pagniwang, paglulungsi kan kulit o mata, pagdakula o pagkulog kan tulak, kay puantulos na magkonsulta sa doktor asin magpa-screen. Sinabi ni Leones na tanganing malikayan ang sirang na helang dahil mag-inom nin alag ipadagos ang normal na timbang, magpabakuna sa hepatitis B, magpa-screen sa hepatitis asin magkonsulta sa doktor kung igwanin ang mamatian na simptomas para sa magkakanigong atensyon medikal.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naresibi na kan 557 mga aki kan mga persons deprived of liberty as miyembro kan indigenous people and one-time educational assistance sali sa Office of the Vice Governor sa Albay. Sinabi ni Vice Gobernador Glenda Ong Bongao. Ang kada beneficiaryo na tawanin 5,000 pesos na ayuda na magagamit ninda sa pagbakal kan sa indang mga pangangaipo sa pag-eskwela, lalo na taaram ninda na may kadifisilan ini sa financial na aspeto. Naglalaom si Bungao na masusustiniran ang sirang na programa sagkod sa mga masunod na taon para mas nakulpang mga tios na estudyante sa Albay at matabangan asin matawanin asistensya finansyal. Tampak mo niyan ang supplemental budget for review sa sanggunian pang lalawigan kan Albay halin sa iba-ibang local government unit sa probinsya. Sa committee report ni Board Member Ray Bargais, pamayokan Committee on Appropriation as in Ways and Means. Sa paagay ni Board Member Melissa Abadesa Armedilla asin kinatawan Vixie Jr. Dalanta nasa bakasyon si Bargais, nagluwas ang mga nagsumiter ng supplemental budget iyo ang Daraga, Tabaco City, Libon, Ligao City, Uwasa, Sinibapa. Sinabi pa na normal ining nangyayari sa primerong bulan kan taon dalang tamay mga savings o sobra ka nakaaging taon kon kaya ginibuan ng supplemental budget para magamit sa pangangiipo kan mga gobyerno lokal. Matapos ma-review dahil daiman ng problema tulos ining inaprobaran kan sanggunian pang lalawigan. Mula sa puso para sa bayan, ini ang makusog na mensahe ni kinatawan Isyam Ismael na formal na nagtukaw kasuudma sa regular session kan sanggunian pang lalawigan kan Albay bilang ex-officio member asin pamayo kan Liga ng mga Barangay sa probinsya. Nagpresenta kan sa iyang agenda si Ismael, may kinaraman sa mga plano sa mga barangay, partikular ang holistic approach sa medical care o health care na mamatian talaga kan mga residente sa barangay sa nasabing serbisyo. Ikadua, iyo ang pagtaon in livelihood opportunities, sharing man educational excellence for youth, ikaapat environmental campaign, ikalamaan safety as in harmony, mientras nakatakod kini, inagad niya sa sayang mga pagdiriba sa Junta Provincial kan Albay, natabangan siya mantang welcomean sa ansanggunian pang lalawigan sa pangangenot ni Vice Gobernador Glenda Ong Bongao sa formal na pag-asumir ni Hisham o ni kinatawan ni Ismael bilang miyembro kan Junta Provincial. Ang pusong pirming yaon sa pagserbis sa publiko, iniman ang tinawanin doon ni bagong City Councilor Mila Bal bilang ex-officio member kan sanggunian panglungsod na minarepresentar sa Liga ng mga Barangay sa sayang formal na pag-asumir sa pwesto kasuudma. Sa iyang mensahe, sinabi ni Bal na lalo na siyang naglaog sa serbisyo publiko poon pa kan sanggunian kabataan sagod na maging kapitana kan barangay 2 Ims Barrio kan mga nakaaging taon asin ngunya nakabolta siya sa serbisyo. Sinabi niya na dalanta digdi bako ng difficile ang mag-adaptar nin mga pagbabago asin mga kinakaipuan na giribuhon na lakdang para mapakaray ang mga barangay sa Legazpi City sa paagi kan sa iyang sinsirong pagserbe.
Nagtataon ni polisiya sa pagsiparar, pagkolekta, transportasyon, pagsaray, proseso, asin pagtapok nin mga basura an Ecological Solid Waste Management Program. Sigun kay Engineer Neil Dominic Carrillo, Project Development Officer 3 kan OCNR Legazpi, sa ini sa pinakamaray na environmental practices. Sinabi niya na pinakaimportante sa hierarchy of waste management option an avoidance o paglikay kung saan ang pinaka-objeto kay niyo ang paglikay asin pagbawas sa kantidad din mga basura. Idinugang pa man niya na kay puan man napakasugon ang advokasya mananangol sa zero waste advocacy sa paagi kan pagmakulog sa kabalibutan asin pagsabuhay kan sustainable sistema. Pigires man ni Carrillo ang nagkaparang zero waste household hacks na pwedeng maadaptar sa laog kan harong aro kan paglikay sa paggamit kan mga single-use plastic, pag-ibon in household compost, pagkonserba o pagtitipid sa paggamit nin tubig asin kuryente, asin man ang pag-influensya sa iba pa na adaptaron man ang zero waste lifestyle. Iba pang detalles kan Bareta. Siniguro ni Fire Inspector Joshua Malano, Acting Municipal Fire Marshal kan Santo Domingo Fire Station, kay Alcalde June Aguas ang aktibong serbisyo kan Bureau of Fire Protection ngunya na taon. Kasuwapon, nagkortesiya si Malano kay Aguas para ipahayag ang sa iyang asigurasyon sa aktibong pagmonitor asin pagresponde sa palibot sa panahon ng emerhensya lalo na kung igwanin mga sulo. Kasabay kang ginipong pagbisita kan opisyal, tinawan man in custom-made wall clock na Bureau of Fire Protection si Aguas bilang token of appreciation sa suporta kani sa fire station. Sa ibong nalado nagpahayag man kan sa iyang pasasalamat si Aguas sa nasabing opisyal pati na mga personalis kan Santo Domingo Fire Station. Nagtumar parte na ang Committee on Laws and Rules sa pangangenot ni Kagawad Bob Banyaga kan Sanggunian Bayan kan Ginubatan Albay sa isyu kan kuwari sa barangay Mulad Bukad Pequeño. Sigun sa iya, ipapaabot niya sa Biyernes alas 9 nin aga ang mga resource person aro kan Mines and Geosciences Bureau Menro, mga opisyales kan barangay Mulad Bukad Pequeño asin iba pang stakeholders. Ini matapos na mai-refer sa sayang komitiba ang sarong verified complaint mananangod sa parliamentary procedure asin clarification sa kuwari asin desilting operations sa nasabing barangay. Ang reklamo isinumitir ni Barangay Kagawad Prelyera and Company kontra kay Kapitana o kay Kapitan Cornelio, may kinaraman sa pagsunod sa parliamentary rules and procedures asin ang paglilinaw sa legalidad kan kuwari o desilting operation. Sigun kay Banyaga, dideterminaran nila ang posibilidad kung idalaog talaga sa kaso ang nasabing reklamo. Iyan ang primerong kabtangkan mga Bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Minit na, ilabas mo. Makikinig ako. Minit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Minit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Winner sa birit! Ilabas!
Sa tropa, naging hit. Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! One cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-damo ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa! Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang!
Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ang vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Oral daw. Ang vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Oral daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Coco Martin, ano ang ibig sabihin pag may check? Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! Pag may check, that's the right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nangapuda ng pag-asa sa publiko na puuna nang magtipid sa paggamit ng tubig. Sinabi ni pag-asa hydrologist Elmer Karingal na namamatian na ang padagos na pagbaba kan level ng tubig sa mga dam sa nasyon dalan sa kakulangan pamanggiraray ng pag-uuran. Sinabi niyang kung buminagsak ang water level sa mga dam, apektado man kini ang supply ng kuryente lalo na sa mga hydroelectric plant. Sinabi kan opisyal na pigdalauman na lalo pang mabagsak ang level kan tubig sa mga dam kung kaya dapat nang kung magsikad ng maray ang epekto kan El Nino phenomenon, partikular na nahilingan ng pagbabakan water level ang Angat Dam sa Bulacan. Nagkapara sa pig-abiso ni Karingal para makatipid sa tubig, iyo ang magtipon nin pangkarigos na pwede man gamiton sa ibang bagay aro kan pangdugdog sa banyo o pambaribi nin mga pananom. Nagkasimbagan sin the Senate President Juan Miguel Zubiri asin sagip party list Representative Rodante Marcoleta sa investigasyon kan Senado may kinaraman sa pigsasabing suhulan sa ipigbubusol na People's Initiative para amindaran ang Constitution. Sa pagdangog kan Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, inakusaran ni Marcoleta ang Senado sa pangangenot ni Zubiri na daipig-aksyonan kan Senado ang pigigibong inisyatibo kan Kamara sa protestong amendaran ang Constitution. Tulos manining pinimutika ni Zubiri asin katunayan nangenot siya sa pagsumitir nin Resolution of both Houses number 6 para tukaron ang economic provision ka 1987 Constitution. Pero tinawanin doon ni Marcoleta na nabago ang desisyon ni Zubiri tulong aldaw matapos niyang isumitir ang resolution of both houses number 6 na pinamutikan man kan Senate President. Sa gararay, tinawanin doon ni Zubiri na dahil sinda matugot na makapon ang Senado dahil mawawara ang bicameralism sa oras na ilawos ang People's Initiative. Mientras tanto, dahil makikilabot ang Department of Justice sa tensyon sa pagultana ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin Presidente Bongbong Marcos. Inipahayag ni DOJ spokesperson Miko Clavano kan hapoton kung pwede na makasuhan si Duterte dalan sa mga akusasyon na binutasan kay ni may kinaraman sa illegal na droga kan Domingo kontra kay Marcos. Sigon kay Clavano, bako ninda prioridad sa ngunyan na makisawsaw sa issue dahil dakol na piga sa kasong kaso ang Department of Justice. Sa ngunyan, nakatutok ang DOJ sa mga reforma kan opisina as yung Bureau of Correction, partikular na ang decongestion o pagpapahiwas sa mga kulungan na suro sa mga plano kan presenting administrasyon.
Nagdalaom si House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Aurelio Gonzales na mauotob ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pangako kani na aprobaran ang Senate Resolution of both Houses number 6 na may kamawotan na amindaran ang economic provisions ka 1987 Constitution. Inako ni Gonzales na ining kaaditan na tibaad mapako ang pangako ni Zubiri. Ngunya na sinuspindir kan Commission on Election ang pagresibi nin pirma para sa People's Initiative. Nagdalaom si Gonzales na mahero na ang Senado sa RBH number 6. Dapat nang maglusad bilang Education Secretary si Vice Presidente Sara Duterte matapos na naging pahayag kan sa iyang tugang asin ama kontra kay Presidente Bongbong Marcos. Inan sinabi ni dating Akbayan Party List Representative Barry Gutierrez sa sarong post sa Twitter. Sinabi ni Gutierrez kay VP Sara na piparesign kan tugang niyang si Alcalde Baste Duterte si Marcos. Anaman niyang si dating Presidente Duterte, sinautan si Marcos na nasa listahan kan PDEA. Mga kaalyado kan Duterte, banat na banat. Pero dai nagkokontra si Sara. Por delikadesa, dapat na magdimitir naman ini sa pwesto si Duterte. Miyaras na ipigorden kan Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 ang prosecution na isumitir ang 61 pedaso ng ebidensya asin dokumento sa kaso ni dating Senador Laila de Lima sa pagdangog kan case number 17-167 de Lima kung saan kapwa niya akusado si dating Bureau of Correction Director Franklin Jesus Bukayo, Ronnie Dayan, Jonel Sanchez asin Jose Adrian Dera. Naisangat ang kaso kan Pebrero 2017. Asin ini na sanaan natatarang kaso kan dating senador matapos si basuro kan korte ang duwa pang drug cases. Tinino ni presiding judge Hener Hito sa pagdangog kasuudma na formal na nagtatangro nin mga ebidensya ang lado kan prosecution alagad kulang na kulang ang mga naisumiter na dokumento. Sigun kay Hito, nagpalyar ng maipaisi kang prosecution kung saan makukuha ang mga dokumento. Kaya banan sa mga dapat isumiter iyo ang sinumpaan na pahayag kan testigong si Joel Capones, mga surat, affidavit, bank account, information asin mga litrato. Bareta hali sa ibang nasyon. Ipinalawas na kan US Defense Department ang pangaran kan tulong soldados na nagadaan dalan sa pagtama kan drone kan Iran-backed militia sa Jordan. Namidbidan ang mga ini na sinda Sargento William Rivers, 46 anyos kan Georgia, Specialist Kennedy Sanders, 24 anyos kan Georgia, asin Specialist Breonna Mofei, 23 anyos kan Georgia. Nakadistino ang mga ini sa 718th Engineering Company sa US Army Reserve Unit na nakabase sa Georgia. Sinabi ni Pentagon Deputy Press Secretary Sabrina Singh na nasabing atake may sobra sa 40 soldados kan Estados Unidos ang nalugadan. Dinara sa ospital ang mga biktima asin padagos na nagpaparahay. Sa lado ng Karawat, pagkokonsiderar ka National Football League na ang Super Bowl final sa pagultanan kan Kansas City Chiefs asin San Francisco 49ers ang pinakamahal na ticket. Sigun sa TickPick na ang pinakamahal na presyo ng ticket nagkakadalad ng $9,800 o 70% mas mahal kumpara ka nakaaging taon. Ang presenting get-in price na ticket ngunya na taon, nagkakatadad nin $8,188 na 50% mas barato kumpara sa pinakabarato kanakaaging taon na nagkakatadad nin $5,997. Inina ang pang-apat na pagkakataon sa laog ng 5 taon na nakalaog sa finals ang defending champion na Chiefs. Ultimong nakalaban ninda ang 49ers kan 2020 kan daugon sinda kan Chiefs. Kan 2020 game, pagkokonsiderar na pinakamahal na Super Bowl ang average ticket price kay ito sa $6,300
$370 gigibuon ang Super Bowl 58 sa Pebrero 11 sa Las Vegas, Nevada. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Taray na aga po para po sa tutuyang weather forecast ngayon na Merkules. Padagos man na nakaka-apekto ang northeast monsoon sa bilog na Luzon pati naman sa Visayas, samantalang duman man sa Mindanao nakaka-apekto man ang trough kang low pressure area. Sa maghapon nilalauban man ang mapanganoro na kalangitan na may mga maluyang pag-uran sa mga probinsya kang Sorsogon asin Masbate. Samantala sa natatadang parte kan Kabikulan nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga kulong-kulong maluyang pag-uran. Kasi dahil man sa makusog na duros amihan kung kaya nakabandera man ang gale warning duman sa northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast kang Albay, pati naman sa northern and eastern coast ng Sorsogon. Kung kaya delikado ang magpalaot sa mga nasambitan na kadagatan lalo na sa mga nagagamit ng mga karabit na sasakyang pandagat. Ang temperatura nila lauman, 23 hanggang 30 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:12 nila aga, masulnop at alas 5:45 din hapon. Aliligid sa University Pag-asa, Ariel Salud. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunya na Miyerkules. Sa pangarakan mga pagariba, Mardela, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Remer Tanay sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Seriman Pag-asa. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Taralta nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay. Good morning palan kay King Reginaldo dyan sa Barangay Bangkeruan. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Masakit maglagari pag makulog ang kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho, mati man kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex, kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot, Farexcited! Farex Vitamin B1, B6, B12. Farexcited! If symptoms persist, consult